Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Obraćajući se prisutnim medijima nakon važnih sastanaka, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić odgovorio je između ostalih i na pitanje novinara iz Hrvatske, rekavši da je zadovoljan izveštavanjem hrvatskih medija o radu srpske vlade. Meni je drago da mi izazivamo toliki interes u Hrvatskoj i njihovim medijima. Ja sam zadovoljan što izazivamo oduševljenje. Mi smo spremni da uvek razgovaramo o budućnosti i da imamo najbolji mogući odnos i smatramo da je to strašno važno, ali ja neću da insistiram, ali sam spreman da položim cvet na svakom mestu gde je stradao Hrvat, ali da se svađam i insistiram to neću. Tražim samo poštovanje i mi prema njima i oni prema nama, ništa više od toga, samo poštovanje. Ja sam nekad na ivici suza kad vidim koliko se Hrvati sekiraju za tužnu srpsku sudbinu. Kad ih sledeće godine pređemo u bruto društvenom proizvodu i tada ću biti u suzama, rekao je predsjednik Aleksandar Vučić.